Grade 10 high school ngoku ndafeyila zonke ii-subject zam, ndagoduka neripoti ebovu, ndaphasa icici, ndabuya necici laliphepho lishayina lithi, wathi umama wam xa enjonga isele. Haleluya! Ayikho into entle ongayenzelwa ngumtyholi, ayikho into ongabhatala ngayo usathane, noma ngabonakala ingathi ukuthanda kangakanani, ukwenzisa ntoni, kodwa ikho itshekhi akusayinela yona usathane. Ngena azisa ukudla. Lilizwi lenkosi namhlanje kuvesi number 25, kwaye kwabonakala kuthengiswe nenhloko yedonki. Amen. Funda, amen. Kwabakho indlala enkulu apho eSamariya. Ixesha lokungqingwa kwaso laba lide, ngangokuba intloko yedonki yayithengiswa ngeesiliva ezima-80, ke wona 200 eegram zobulongwe behobe bezithengiswa ngeesiliva ezi-5. Haleluya. Cela tatam usithandazele, tatam. Cela uthandazele. Baba, egameni lenkosi uJesu waseNazaretha, izwi lakho linguwe, lingamadoda siqondisayo endleleni. Thatha indawo ngalo, Thixo uthi ongcwele, udilize, wakhe, uyale ngalo. Egameni nasegazini lenkosi uJesu waseNazaretha. Amen. Haleluya. Haleluya. Ndifike tatam apha eKapa nyana ngo-1998. Ndifike 98 apha eKapa. Unyaka wam u-25 ngoku. Xa ndingayibali le 4 years bendike ndaya ngayo, xa ndiyibalayo nale 4 years bendike ndayohlala eOudtshoorn ngoku, kodwa ndina 25 years ndilapha eKapa. Ndafika ngo-1998. Ndandizofunda i-high school yam. Ndafunda i-high school, ndafunda i-tertiary, ndaphangela apha eKapa. Ndahamba ke ngokomsebenzi, ndaphinde ndabuya. Kulo nyaka bendifika ngawo ke 1998, ndisesikolweni phaa kwaLanga, kwakuthiwa yiKhulani High School. Zathi izikolo nxa zivulwayo, safika kwiklasi ndandikuyo, boy, sasibabini eklasini sasikuyo, singabafana, kungamantombazana wodwa amanye. Njengoba silapha ke eklasini, ndabona uba oyena mntu ozawuba ngumngani wam ke ngoku ngulo, naye wabe sithi ndiyafika nam ndisuke eMthatha. Saba kwababangani ke, hayi nyhani sabuyela ekhaya. Ndinejoy, ndiyazifikela eKapa, ndisukele ezilalini mna, lali, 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 ndaqala kwawubona kwadolophu. Njengoba ngoku ndibuya the following day, ndidibana nomnganam sihamba sawuthenga ipesika, thenga igrapes sadla. Xa sibuyelayo eklasini, athi ke ngoku umngani wam, kaloku ngoku sewunethuba sazana, kuzawufuneka ke ngoku sazane bhetele. Ndathi, bhetele kanjani? Kuzawufuneka lokhu undixelele uba wena ungubani kahle kahle, mna ndizokuxelela uba ndingubani. Ndithi kaloku mna bendikuxelele nje uba ndingumonakali, ndingwaseManfreya, ude ndithethi loo nto leyo mani. Ndithetha mna uba uzazise. Eyi, ngoba andisakwazi ke ngoku ukuzazisa okufunwayo. Hayi, ufumaniseke uba, hayi, ndithi, hayi, ndoda, nam andazi. Wathi, hayi, mandiqalele, uthi jonga apha mna. Mna ndibuye eMthatha mna. Two, ndiyintsizwa. Mna ndilapha nje Kapa, ndizanga nje nditrokhiwe, ndibalekisiwe eMthatha. Kahle kahle ndiphume ejele. Ndingumebi wemoto. Ndamjonga lo mfo mwana wakho mdala, yintangam lo mfo sebesebe imoto. Ndingumebi wemoto. Wayichaza ibali lakhe, lichaza athi khawutsho nawe. Hayi Nkosi maThixo. Into enza ithini ngona, enza umxelelani mna ngoba akukho nto endiyiphetheyo, zange ndaya jele, zange ndafana, zange ndakhona. Okay, hayi nam ake ndizame nyana. Ndithi hayi nam ndisuka ngaphi eMount Frere. Suka eMount Frere mna. Indawo yaseNyengweni, no thina kaloku into enjengemoto nonga siye sizishaye. Nam sendiyazama ngoku. Thina ke siyibe nje igusha, thina sihlize. Hey, andijonga le tshebe, bathi mna ndicinga ndifuna ukuzama nam ndifithe kule nto ithethwayo, kanti ndiyahlaza bawam. Ndithi hayi nam iigusha siyaziba phaa ezilalini. Wabona laa mfo akafumana iintlobo apha. Loba igusha. Ahlukana ngaloo mini leyo. Kanti the following day bazawufika abafana naye. Abebayo benza bonke. Nawe ke njengoba xa ifike babuze bethi bathi nawo. Awabonakala udibene noPeta abanjengaye ngoku. Haleluya. Hambeka kwahambeka ndayintlekisa ngoku kule class. Hayi buye mankeva le. Yebigusha. Mashaya wegusha ibuya le mankeva. Ayazi kwayibharu le. Ayijonga le ntonyana mama indawuphila kakuba. Ngabe ndingenza njani nami kuze ngifithe ngifane naba bantu? Ngoba kuyabonakala indaba sezidlaleni indilibazisile. Uyamazi uSathane eqhatha umntana womuntu efuna umjoyinisa imikhuba. Ayikho uba okay into yoba ndiyenze mandijonge indlela abahamba ngayo. Nam ndinyathele njengabo okokuqala. Bayabhampa bathi nam ze ndizame kwenzela ndingabonakali ncam uba ndisuka ngapha ezilalini. Haleluya. Siyezwile Nkosi bangcwele sithandaze sahlukana. Apho ndifuna ukuya khona. Hey bangcwele. Yahambeka yaphela iminyaka. Xa ziyaphela uDisemba kwakhona indoda umfana nyana sendibhamba ke nami sendilitshintshile nelizwe nxa ndithethayo ndithethe ngathi ndiyalivovisa. Nxa ndingathethi ncam bafethu. Nam ndizama kaloku uba ndifithe kule nto yalapha. Kanti andiwubona uba ngumrhibe kaSathana lo ozawundoyelisele phosbo ngomso. Haleluya. Hlaleka kwahlaleka yatheni itshephu. Yabona ngoku noko sowuyakwazi sowukwazi ukuhamba ngoku. Kodwa into eyidingayo licici ngoku. Inoqhobhoza indlebe. Benecici icaqale liyi-1. Ndithi nani nale mali yoqhobhoza wathi hayi ndiza kubhatalela. Uyazi bekujoyinisa abantu ezintweni ngayigqojoza indlebe fohlonyana icici. Lali purple elam icici. Purple ndihamba neciceli purple. Ndagoduka ndicela bawo wam kulo nyaka lo ka-1998. I-high school yayingaqali ku-grade 7 entenzekayo yayiqala phezulu e-grade 10 high school ngoku. Ndafeyila zonke ii-subject zam ndagoduka neripoti ebovu ndapasa icici. Ndabuya necici lalipurple lishayina lithi. Wathi umama wam xa endijonge khona wabona ukhona umbuso akawujoyinileyo lo mntana. Wathi emveni kwe-2 days wathi sebekubonile ke nawe ubuye necici khuphe icici emzini wam. Anamntana ozawufaka cici mna khupha le nto. Ndalikhupha ndikhala nyaka icici lam. Haleluya. Now emva kweminyaka ethile ke ndapasa ku-grade 12 ndabheka i-tertiary. Ngenye imini ndibuye e-tertiary. Mfana wam ndadibana nalo mfana wayethi ungumashaya uyinto yonke ehleli ku-wheelchair engasakwazi ukuhamba emdaka esiqwini. Ngoba zikhona izinto ayazenza uSathana abajoyinisa abantwana babantu bajoyine bangene zwapha nawo. Kanti ngomso ufuna ubatsalela kwesimnyama isele. Haleluya. Ayikho into enhle ongayenzelwa ngumtholi. Ayikho into ongabhatala ngayo uSathana. Noma ngabonakala ingathi ukuthanda kangakanani ukwenzisa ntoni, kodwa ayikho icheki akusayinela yona uSathana. Haleluya. Haleluya. Now sifunda izwi lenkosi apha. Incwadi yoKumkani chapter number 6 verse number 25. Xa ufundayo kwivesi ezingenhla lithi iBhayibhile isixeko saye sarhenqwa bafumaniseka kungekho kwaziyo ukuphuma. Umzekelo uba sasilapha emfuleni kujikeleza imfule ziintshaba zethu kuthiwa akekho ozakwazi ukuphuma apha ayolanda ukudla, akekho ozakwazi ukungena azise ukudla. Lithi izwi lenkosi namhlanje kuvesi number 25 kwaye kwabonakala kuthengiswe nenhloko yedonki. Amen. Funda amen. Yeah, makafunde lesixhosa. Yeah. Kwabakho indlala enkulu apho eSamaria. Ixesha lokungqingwa kwaso laba lide ngangokuba intloko yedonki yayithengiswa ngeesilivere ezima-80. Idonki thina siyazi ingadliwa. Idonki siyazi into engumalahlwa nesele. Amen. Kodwa isimo saye satshintsha up to the point uba kudliwe nedonki. Hallelujah. Siqala unyaka 2023 asizazi into esihlangabezana nazo apha ebudeni wenyaka, kodwa uThixo uyazazi. Ingako ke into esesalungile sithi bawo uyalazi ikusasa lethu. Babengayazi naba bantu yoba bangadla badle nedonki. Hallelujah. Yeba xa wahlala ile verse lithi ubulongwe behobe, ubulongwe bobe babukaliswa, itoilet yobe yayikaliswa ithengiswe ngoba isimo sasingehlanga. Hallelujah. Hallelujah. Ndiye ndibe newari yonto phila ngathi uyaziphilela kweli lizwe, kodwa ngexesha kusalungile mandizithuthe ndiyokhonza uThixo. Ngexesha sabonakala ingathi akabi kakhulu, mandizithuthe ndiyokhonza uJehova ngoba khona ixesha elizayo. 2022 akakho umuntu owazofika iCovid. Hallelujah. Hallelujah. Kodwa uThixo ungumazi wenamhlanje, kodwa uThixo ungumazi wesasa nyana. Funda memsengqibile. Verse number 28. Verse 28 isithandazo esahlukana. Verse 28. Yeah. Waza wambuza wathi, ingxaki yakho yintoni? Yeah. Umfazi lowo waphendula wathi, lo mfazi uthe mandincame unyana wam simtye. Yeah. Ukuze ngemini elandelayo sitye owakhe unyana. Uyayiva namagcwele yaphela uhlobo urogolo lwamathikana bamahobe, zaphela idonki ekuhlaleni, uhlobo edonki batshintsha kwadliwa abantu ngoku. Nawe ikumkani idlula ngendlela idibana nomama othile ekhaya, uthi lo mama ukhalela lekumkani ukhalela ntoni na mama? Uthi lo mama ethetha kukho lo mama uthe izolo masichele unyana wam, lo mama uthe izolo masichele sidle umntana wam. Sathi ngoba isimo sisibona samchela samdla. But the following day xa ufama sidlo wakho ubaleka naye. Hallelujah. Hallelujah. Yebangcwele sisemhlabeni, sisemhlabeni apha. Noma ngabonakala isimo ngathi sihle kangakanani, noma ngabonakala ngathi izinto zilunge kangakanani, kodwa ngomsa wazi into ezakwenzeka. That is why siyabe singenachuku, that is why singabi singenamona, that is why siyabe sinothando lukaThixo, that is why sineke sazane naye. Ngenene nakenye singekho ubayelekeqe. Hallelujah. Lithi iBhayibhile bokuhlwe nedonki. Lithi iBhayibhile uthi lo mama umntana wam udliwe izolo, namhlanje xa ufuna udliwa wakhe ubaleka naye tata, ngoba zikhona izilumko zelizwe. Xa ungaqondi kakuhle bangakuphija bakwenzisa izinto. Baninzi nangoba abanye bebenza izinto uzaxela uba ndafakwa engxakini ngobani, ngoba sithi isilungu xa sithetha. Hallelujah. Umntu lo xa engena direction, if awuzazi uyaphi, xa uthi gqi umoya ngapha uyakujika ukusapha uyakhona kulolaa cala, kuthi gqi omnye ngapha. Awujike futhi uye kwelaa cala. But xa usho awunomsebenzi noba udibana nendoda enemali kangakanani, because ndiyamazi uThixo. Iba ithethi le language ndiyithethayo, uba ithethi ngezwi likaThixo, andizukwazi. Hallelujah. Ngoba uThixo unguThixo ngcwele. Baliswayini kakhulu kuIsrayeli, kwisizwe saseGibhite, uthi balingcwele. Ngoba mna ndinguThixo ngcwele. Ngoba mna ndinguThixo ngcwele. Idonki yadliwa, toilet yamahobe yadliwa, abantu badliwa. Funda uverse 27 sithandaza. Verse 27. Yeah. Ukumkani waphendula wathi, xa ungena kuncedwa nguNdikhoyo, uthi mna mandiluthathe phi uncedo? Xa ungena uncedwa nguThixo, uthi uncedo lwakho mandiluthathe phi, ngoba nam ndingumntu njengawe. Kuzixesha apho khona ungathi uthenga umfundisi, kuzixesha apho khona ungathi uthenga umprofethi, kuzixesha apho ungathi uthenga umongameli. Isimo sakusuba athi uthi mandilithathe phi mna incedo, ngoba andinguye uThixo. Nkosi yam, yebazalwane masazane noThixo. Hallelujah. Xa ungena uncedwa nguThixo, uthi mna mandilithathe phi uncedo lwakho. Xa ungena uncedwa nguThixo, ngoba nam ndingumntu njengawe, uthi mandilithathe phi. Uyabonakala ke bangcwele, iyasiqinisekisa le ndaba yokuba umntu akakwazi ukunceda mntu, kodwa nguThixo. Hallelujah. Hallelujah. Xa ungena uncedwa nguThixo, uthi mna mandilithathe phi uncedo lwakho. Sishiyile ke nangoku bangcwele, sadela zonke izinto, sabalapha namhlanje sifuna uncedo lukaThixo. uThixo ke botata bam wazi inhliziyo zethu, uThixo bomama bam wazi inhliziyo zethu, bobhuti bantwana abancinci, uThixo wazi ubomi bethu. Xa ungena uncedwa nguThixo, yawuncedwa mbani? Baliswayo funeka ube honest phambi kwamehlo kwaThixo. Ungamkhathi umonakali, ungamkhathi unyakambi, ungamkhathi umnunga, kodwa uThixo, uThixo. Hallelujah. Hallelujah. Cela nifundele ivesi yodwa mncane, Luka chapter 23. Ncwadi kaLuka 23. Sifunde 27 yedwa, sithandazeni senigqibile. Xa ungena uncedwa nguThixo, umfana wami uncedwa ngubani? Xa ungena uncedwa nguThixo nontombi, kanti usizwa ngubani? Ngoba uThixo nguThixo ogqibeleleyo. uThixo. Luka chapter 23 verse number 27. Sifundeni bangcwele, sithandaze sibe siyivalile namhlanje service. Hallelujah. Siyazi into kwathi umuntu ethetha apha le weekend ephelile, uthi kuvakala bakhona izitshi ezizayo ezizawufika, ebonakalayo uba ubani nobani xa ingakwazi ukumelana nesimo uyawuncama. Funeke ngokuba nobani azane noThixo ngenene nangenyaniso. Xa ungena uncedwa nguThixo ke, uyawuncedwa nguye. Funda ke verse number 27. Verse 27. Yeah. Wayelandelwa yinto eninzi yabantu, kukho nabafazi ababesenza isijwili. Apha uYesu ubheke emnqamlezweni. uYesu sekegwetyiwe, sebemthathile bambeka phambi kwaPilato, bamthatha bambeka phambi kwaHerode. Bathi noba bengafumananga tyala, kodwa abantu bathi sikhululele ibanjwa, kodwa yena lo makahambe siyombulala. Yancama inkosi yayiphethe yathi yenzani enifuna ukwenza. Lithi iBhayibhile ke namhlanje kuverse number 27. Masiyeke zombini indaba. Lithi izwi lenkosi ke ngoku selenyuka ebheke emnqamlezweni. Kwathethwa amazwi kuverse number 27. Funda ke mama. Wayelandelwa yinto eninzi yabantu. Kukho nabafazi ababesenza isijwili bemlilela. Ejikile ke uYesu wabakhangela wathi, Zintombi zaseJerusalem, sanukundililela mna, koko zilileleni nina nabantwana benu. Lithi iBhayibhile ke ngoku uYesu njengoba ebheke emnqamlezweni eyoxhoma, wayelandelwa ngabafazi, elandelwa inkitha ngabantu abaninzi. Lithi iBhayibhile wajika uYesu ngoba uva isikhalo esizayo emveni kwakhe. Uthi izintombi zaseJerusalem, sanundikhalela mna, kodwa nina zikhaleleni kunye nenzala yenu. Haleluya. Ngeniyakhala ngoba nina nenzala yenu zikhona izinto ezizawunehlela ezibuhlungu. Ntombi zaseJerusalem, sanundililela mna, kodwa zikhaleleni nina nenzala yenu. Nikhale kuThixo, nikhale kuSimakade, yena suka phendula atshintshe isimo engathi asoze satshintsha. Haleluya. Bathi abantwana behlwe inyomba, bathi abantwana behlwe udrugs, bathi abantwana behlwe utywala, kodwa nikhale kuThixo. Zintombi zaseJerusalem, sanundililela mna, zikhaleleni nina nenzala yenu. Haleluya. Haleluya. Unyaka usaqala bangcwele. Khona into ezibhekele esizibhekele nguThixo. Khona into ezigcono esizibhekele kuSimakade ekudeni wenyaka. Okwethu nje kukusavela kuThixo, sikhale kuye asuke siveze. Haleluya. Bathi bebuza abantu ubusurvive njani ungaphangeli, kodwa uThixo asuke avele. Bathi abantu begqibile bethi awuphelele etywaleni lo, kodwa 2023 afika uThixo atshintshe isimo. Athi 2023 uthi bawujongayo umbone njengonyaka. Ekathethu uIsaya ngenye imini athi ngokufa kwekumkani uZiya ndayibona inkosi. Haleluya. Haleluya. Izinto bangcwele esihlangabezana nazo kuleli ukuze somelele endleleni nyana, ukuze somelele butata endleleni, siziavaile inhliziyo zethu zonke. Xa kunje komanzi kawubekela phi na komileyo, ngoba uYesu uyazazi yena uyathandaza, ngoba uYesu uyazazi uxhumene noThixo, ngoba uYesu uyazazi uthembakele kuThixo nawesiphi na isimo, kodwa yena ubambelele kuThixo. Xa kunje komanzi kawubekela phi komileyo. Haleluya. Abantu bavele manje babuze imibuzo yokuba kunini wasindiswa, kunini wasindiswa, awunamoto, awutshatanga, awunabantwana, awunamsebenzi, usanxile, usathithi, babale zonke izinto, kodwa uthi bawo nansi impilo yami, come 2023 bawo dala into enhle empilweni yami, bawo tshintsha isimo. Xa ufunda incwadi yeProverbs kule ndoda ethandazayo nyana pha egama lingu-Agure, uthi mandingafi ndilihlwempu, bawo ungandenzi nesityebi futhi, kodwa ndinikeze nje isonke esaneleyo, ngoba ndaba sisityebi ndakulibala ukukhonza. Ndaba lihlwempu abantu bawuhlekisa ngawo bathi uphi uThixo wakhe. Xa kunje komanzi bawubekela phi nabomi. Sibuyele emakhaya bengcwele namhlanje. Siyeva kwizwe ethile kwadlwa nedonki. Siyeva kwizwe ethile kwathengiswa nethoyilethi yamahobe. Siyeva kwizwe ethile isimo saba sibi up to the point yokuba udlwe nabantwana. Xa kunje komanzi kwawubelela phi nabomileyo. Kwiminyaka edlule tatam siyazi isimo sasingetshi, kodwa ngoku siyabona ngokubi kakhulu. uYesu lento wayeyiprofetha ebheke emnqamlezweni wayeyazi zinto ezakwenzeka ezi. Sakhula thina nyaka zingekho izinto uva kuthiwa khona into emcimbini khona ejikile amankazana, zinto ezintsha ezifikayo ezi. uSathane u-upgrade into zakhe zokubhubhisa abantwana bakaThixo. Xa kunje komanzi kwawubekela phi nangomileyo. Haleluya. Sibuyele emakhaya ke ngoku, sithi bawo yenza inceba empilweni zethu. Khona izinto enadami siye sizithethe ngoba sizifunde ezwini lenkosi, khona izinto esiye sizithethe ngoba sinobufakazi bawo. That is why noma nga-empty up ndingaza ndizokhonza nendlu yami yodwa, ngoba ndiyamazi uThixo nyana, ndimbonile lapho wandithatha khona, ndibonile lapho wandilanda khona, ndingesonto yanto. Bengikade nje ndibheke eKokstad, ndiphe ilift omnye usisi, ndihamba naye apha emotweni, ndimxelela ndithi sisi wam ndaba yigraduate mna for 7 years, ndandingenayo nix. Kodwa uThixo ndambona empilweni yam, uyamblessa umntu. Asikho apha ngoba sihlalela ii-blessings, kodwa silapho ngoba singqina amandla wakhe. uThixo asuke yena aziveze kwimpilo nempilo. Xa kunje komanzi kwawubekela phi nabomileyo. Haleluya, haleluya. Nditshate tata ndahlala ngaphandle kwankosikazi for 7 years. Nkosikazi ndiphangela kwenye indawo, ndiphangela kwenye indawo. Abantu bebuza imibuzo bethi njengoba uthandaza kangaka, usenza ufunda kangaka izwi, kutheni lo Thixo wakho angakuncedi wena uhlale nonkosikazi wakho? By the time kuvala izinto, lockdown ivalile, kwenziwe yonke into, uThixo waziveza. Baqala bamangala babona bengibuza imibuzo. uThixo uyamdlulisa umuntu ezintweni, adlule naye, amthwale. Haleluya. Useshweni ke wena umkhonza ngoba ekhonza, usemkhonza ngoba ukhonza ngoba ubona isininzi. Busixesha nyana apho khona bonke abantu beza kujika, kufuneke wena ume uthi uYesu inkosi. Bajika abantu barivese. Haleluya. Na ufuneka ume ke wena uthi uYesu endazana naye. Haleluya. Into yaqhanga uIsrayeli seke sethafeni behamba noThixo, uThixo bakhuphile eGibhithe. Xa besethafeni baqala batshintsha, bafuna unqulo abanye oThixo, baqala batshintsha abantu, balibala ngoThixo obenyulileyo ngoMoses kwisandla sikaFaro. Lithi iBhayibhile ngenxa yokuphenduka kwabo badliwa umhlaba. Abanye zange bafike khona kwizwe lesithembiso. Haleluya. Silapha ke bangcwele, sibuyele emakhaya. Xa kunje komanzi kwawubekela phi nabomileyo. Thixo ke makasakhe sithembakale njalo bangcwele, ngoba natsi into eyingozi ukuthembakala kwethu emahlweni wabantu, kodwa kuThixo singathembakala, ngoba no abantu bengekho thina sithi bawo nathi, uThixo asukaziveza. Haleluya. Baninzi tata abantu bothi boyiqalayo le ndlela ukhonza uThixo, bathi sake sibone bani soza biyeka ngomqala siyamazi, bani soza iyeka insangu siyamazi, bani soza wayeka amankazana, bani soza biyeka utshwala, bani soza kuyeka ukuxoka, bani soza kuyeka ukuthakatha, bani soza wayeka amasiko, bani soze. Kodwa uThixo yabangcwele ukunika isibindi ma ube nenyaniso yodwa. Haleluya. Cela siphakame sibeke izinyawo zethu. Cela siphakame sibeke izinyawo zethu. Thixo sathetha izwi lakhe ngolhlobo. Bani nobani ezothandaza bangcwele. Xa kunje komanzi kawubekela phi komine. Khona esizohlangabezana nazo, sizodinga abantu kawasemthini abahleli emthini bengamasebe, bathi noma sesifika izimo balale nje phinde baphakame, bachove umoya baba ngathi baphukile, kanti abaphukanga, bavove babuye, kodwa bazawuphuka ngoba umileyo. Thandaze zonke bangcwele. Baba siyabonga ngezwi lakho namhlanje.